En þá er mér ekkert að mannbúna að bjóða hann að rækniði Elinu Árnardóttur velkvána í pöndum. Einn að ráð þeirra að gera svo vel. Kæru fundagjastir til hafmyggjum í daginn, sammóls, menn og konur, karlar og konur. Það er mér mikið lánaði að vera hérna, með ykkur í dag á þessum ásfundi. Og yfirskyftin, grunnstóð í efnahagslífinu, er, er sannarlega viðegandi því að eins og formaður fór vel yfir, þá er framlegslega áls á Íslandi sannlega eina mikilvægustu grunnstóðunum í okkar samfélagi. Það var stór viðbörður ef við förum aðeins aftur í tíman í atunusögu Íslands, þegar Ísall, fyrsta álverið á Íslandi hóf starfsemi í Strömsvík árið 1969, með 33.000 tonna framlýslegéttu á ári. Ístætinga voru stoltir af þessu yðjúveri sem setti alþjóðlegan brag á fábrótið atunni lífið. Það var einni mikilvægur vittnespörður um framfara hug þjóðarinnar þar sem það stóð reysulegt við reyginnarspröytun og leiðinni frá náttúrulega mjög góðu landsvæði, reyginnarsunu, til huguborgarinnar. Mikið vatn er til sjávarunni síðan þá og hefur framleiðsla á áli 25 faldast og er nú um 800.000 tónn sem nefnir um 1,7% af heims framleiðslu áls. Og það er ekki lítið framlag þá mennra þjóðar. Ála orkuðinæðurinn hefur á þessum tæpu 50 árum treyst grundvöld Íslands efnaðarslýf svo um munar, auki vermandasköpuninu landinu og gert okkur betur kleft að takast á við ytri aðstöður og sveiblur í efnaðarslýfinu. Álframleysla á Íslandi sem er svo langt frá helstu mörgúðum hefur vakir upp spurningar hjá gæstkommandi um forssendur for staðsetningarinnar. Hún hefur eins og við vitum öll í gegnum tíðina fyrst og fremsbyggt á nægu frambóði endur nýjalagrar raforku sem fengist hefur á samkeppnishæfu verði. Þetta skýrir hvers vegna 70% af þeim átján terafastundum á raforku sem nú eru framleyt hér á landi þeir til áleinaðarins. Í skýsluðum raforkumál og stöðu þeirra sem ég lagði nýveri fyrir alþingi kemur fram að raforkunótkun og eftirspurn eftir raforku er í stöðu um vexti. Bæði hvað varðan í stóriðuverkefni en ekki síður aðra almenna nótkun til dæmis á sviði ferðarþjónustu og gagnavera. Samlíða þessari þróun þegar raforku verð hækkandi í samræmi við lögmálmarkaðarins Og það eru því að ykkur leiti breytir tíma frá því sem var síðustu, á síðustu áratöfum þegar raforkuframleðslan ógseggi línulega heldur í stökkum sem tengdust einstaka stóriðiverkefnum. Sankvönd orkusbá mun eftirspurn eftir raforku halda áfram að vaksa, jamt og þjætt á næstu árum og áratöfum. Með ykkurum hætti þarf að mæta þessari þróun með ábyrgum hætti og tryggja auki frambóð nýrar rávorkofinslu á Íslandi, ekki bara til skemri tíma, heldur með langtíma hugsun að leiðaljósi. Ábyrða alþingis er fyrir mikil í haust, þegar tillugur verkefnustjórnar þriði áfanga ramáallunar verða lagða fyrir þingið, og það kemur þá væntanlega í hlut nýraríkistjórnar að afgriða þá tillugu til þingsálautunar. Kæru fundagjastir, Það hefur verið kappsmál íslenskra stjórnvalda allar tíð frá, frá því að Ísal hófstarf sem er sína að hér á landi sköpust forsendur fyrir alveru úrvinnslu yðnað sem nýtti framleiðslu álverana og skiti enn frekari stóðum og fleiri stóðum undir okkar aðunni líf. Ótalhugmyndur um úrvinnslu yðnað hafa komið fram á þessum tíma og tilröðinu hafi verið gerða til þess að hrinda þeim í framkvæmt, en segja má að ekki hafi nægilega mikið áunist í gegnum tíðina. Hverskonar þjónustustarðsemi hefur þó allartíð blómstraði nálað við yfirverðin, til dæmis vélsmiði og vélaviðgerðir. Eins og formaðu gatum þá hefur verið brotið blað með tilkomu álklásans í þessum öfnum. Þá var blásið til sóknar í sköpum nýrar þekkingar og nýraafurða og þjónustu á sviði efnistækni og áls. Með álklasanum hafa skapast hækifæri fyrir framsæki rannsokna og þrónastarf, með aukmur samstarfi fyrir tækja og háskóla og öllur í þáttöku stopnana. Ég get sem dæminu dæði tilöfni af stopnun álklasans og fyrir hugaðra solarkísilversmiðju sílikor og grundatonga var sett á fót nýjáallun hjá tækni þrónasjóði á sviði efnistækni sem stula á að auknu nýsköpunar og þróunastarfi innan greinarinnar. Það er einlag von mín að svo áallin hafi nýst því veigamekla rannsóknar og þróunastarfi sem aðilar álklaðsans hafa ástundað. Hér og eftir munum við heyra frá Guðrúnur Sæfarsdóttur, fórsetta tækna og verkræðideildar HR og hún mun ræða fram til mentunar í efnisverkræði á háskólastígi. Þar hafa álþyrirtækin í landinu lagt sitt að mörgum meðal annars með því að styrkja fundarraðir og þvíbera fagna. Stjórnveld gegnaðu þetta mikilvægur hlutarki þessu samhengi í að gera háskólanna samkjöfnishæfa í rannsóknum og síðustu árum hefur ýmislegt áhengist í þeim efnum. Mikilvægt er að við höldum áfram á þessari brauð og efnum samstarfið á milli atunlýfsins og háskólanna enn frekar áliðnaðurinn er skínandi dæmi um gagðfaman ávinning af slíku samstarfið. Í loks síðasta ár slagði ég fram á alþingi tilugur til þingsáletunar um stefnu stjórnvalda um nýfjárfestingar. Þessi stefna hefur nú verið samþygt á alþingi. Það er meðal annars slagðu sestugáhersla á að stiðja við þau fyrirtæki sem fyrir eru í landinu og efla virðsaukatiði afletastar sem í hjá þeim með markfældunar á því í huga, það sem á einski tungu er kallað spin-off. Þetta er í fullu samræmi við þær áherslur sem komið fram á sínum tíma í skýslu McKinsey fyrirtækisinn sem sóknafæri Íslands til framtíðar sem og vinnu samráðsvett ángs um aukna hagselt. Áframvinnsla áls er eitt besta dæmi um þetta spin-off sem ég haldi áfram að sletta og er í aðtóðsendum við þingsálutunar, þingsálutunar til huguna, sérstaklega fjallaðum álklassan í þessu samhengi sem veigamikið skrefi þá átt að tilverði fleiri þekkingar og nýsköpuna fyrirtæki sem tengjast álegaðinu. Tækifæri okkar á þessu sviði er núnaðast óþrótandi, með þá upplugu, frumkólastarfsemi og rannsóknar og þróunastarf sem byggt hefur upp í landinu á undaförnum árum. Kæru fundagestir, af gildri ástæðu eru lofslagsmál mjög í brenni deppli þessa dagana. Á lofslagsrástefnu saminuðu þjóðuna í Paris í desember síðastlinnum skipaði Ísland sér í hóp fyrir að þjóða sem setja sér metnaðafull markmið um 40% mingun í losun gróðurhúsaloft tegunda til ásins 2030. Tölurna sína að Íslandsko álfyrirtækin eru í fremstu röð á sviði umhverfis og örgismála eins og hér var getið um áðan og fyrirtækin hafa lagt út í mikla fjárfestingar til að ná þessum árangri. Þar gegnir Íslands töguvit aftur og verpþekking vegamæklu hlutverki, og töluðna sína svo um munar að þetta hefur skilað árangri, en losun bróðurúsaloft tegunda fyrir hvers framlegt tónn hefur dreyið saman um 75% frá 1990. Á sviði lofslagsmála er fjölmart sem Íslandingar hafa fram að færa, einhverjum hvað varðar endurníðanlega orku framleðslu og orku nýtingu. Það vitt stundum gleymast í umræðunni hversu endurníðanlega orka á Íslandi skilar miklum ávinningi til umkverfis og lofslagsmála heimsins einhverju hlutavegna er spartnaður í lósun gróðurhúsloft tegunda ekki tekin alltaf með í reyningin þegar mat er lagt á ávinning virkjana kosta eða stóriðju á Íslandi. Þetta á líka sannarlega við um áleina enninn í hennu stóra samhengi. Árlegu spartnaður í lósun með nýtingu endur nýjarlegar orku á Íslandi er 18 miljón tonn af CO2-ur. Til að setja það í samhengi þá jafngildir þetta nýju miljörðum trjáa í bindingu á CO2 eða 43.000 ferkilometrum á skói sem að myndi uh, dekka um það byrj Helming Íslands. Þetta samspil loslasmála og endurníðanlarar orku er að mínumati oflíti rætt og er ástæð til að hvetja samál og fleiri sem að taka þátt í þessari umræðu til þess að taka virkan þáttið því og setja hlutina í stóra samhengið. En kæru fundagjastir, ég vil að lókum nefna það góða samstarf sem við höfum átt á síðustu missurum við Samál og aðra um yfirferð og því regluverki sem stóriðja á Íslandi býr við. Brínt er að starfsumkverið þessara fyrirtækja eins og allra annara fyrirtækja á Íslandi sem samkemminshæf Samkeppnishæftafsækið við starfsum hverfi í nákvæmlega löndum okkar. Flutningur á raforku spilar eðlum ál samkvæmt stort hlutverk í rekstri álfyrirtækja. Ég hef áður komið inn á mikilvægi uppbyggingar á flutniskerfi raforku næstu árum og ég ætla ekki að endur taka þau orð hér. Ég vil hins vegar ítrykka það að mikilvægt er að regluverk okkar þar með talið þau teki mörg sem orkustofnum setur flutnisfyrirtækinu landsneti virki sem kvati til að efna efla samkemnishefni orguðinar og Íslandi. Í því skinni höfum við nýlega að hafa greiningu sem fylgum meðal annars í sér skoðun á framtíðar fyrirkomunlægi í orguflutningum og samanburð á flutniskostnaðir af orgu á Íslandi og í Noregi. Íslenskur áliðnaður er sem áður segir ein af megin grunnstóðum í efnahagslífi Íslands og því leggja stjórnvöld hér eftir sem hinga til áherslu á það að lækja sittamörkum til að skapa þeirri stóð samkeppinshæft og tröst rekstræðum hverfi. Kæru fundamenn, við eigum áhugaverða fyrirlastra fyrir höndum hér í dag og einni tekið undir e, með formanni e, hérna, spenningminn yfir því að sjá yfir því að sjá síninguna frá Malmsteipinu hellu hér að, að fundi loknum þetta er Sannarlega skemmtilegt fyrirtæki, sannkalla fjölskyldufyrirtæki sem var stopnað fyrir miðbygg síðustu aldar árið 1949 og vinnur ymsast hluti úr áli og, og fleiri málmum og það verður sannarlega spennandi að, að skoða það. Vakti aðtegli mínu hér þegar ég gætt til, til fundarins stórumikill kjóll. Ég veit ekki hvort að hann er hluti af síningunni, hann virkaði svona frekar, stamur að fara í svo ég noti, noti það orð, en það verður spennand að sjá hvort að þetta sé eitthvað sem að Malmsteipan hella er að fara að setja á markað. En kæru fyndamenn, ég vil að lokum þakka stjórn og, og starfsfólki í samháls, e, kærlega fyrir gott samstarf á líðinu ári og hlakka til ennfrekar í góð samstarfs við e, þennan mikilvæga yðnar, eina af grunnstóðunum í Íslensku samfélagi.